Lomaa Sou 8 zaang 31 yiemc mingh taux 39 yiemc. 31 yiemc mingh taux 35 taux 39 yiemc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv maiv maaih haaix nyungc nqaeqv Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Yie gorngv taux hoc-dauh maiv maaih haaix nyungc yiem naaiv baamh gen cuotv daaih haih nqaeqv ndutv wuov Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Mbuo pou-tong nyei mienh aah, mbuo hnamv zaaic taux naaiv deix jauv oc, weic zuqc Tin-Hungh ndongc naaiv longx bun mbuo, mbuo hnamv zaaic zoux haaix nyungc? Weic zuqc mbuo mienh naaic zoux ziex nyungc, nyungc-nyungc mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo zoux naaic, se gorngv meih zoux longx, meih muangx waac nor, yie hnamv meih aqv. Se gorngv meih mv muangx waac nor, yie haaix nda'haaix mv a'hneiv. Maaih ziangh hoc mbuo mienh naaic hnangv nor. Tin-Hungh mv baac fih hnangv lorqc, mbuo oix zuqc muangx waac weic zuqc mbuo zoux ninh naamh nyouz, ninh a'hneiv mbuo muangx, mv baac mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv gorngv oc. Nzunc baav mbuo buangh zuqc naaic, mbuo laaic duqv gorngv, O, Tin-Hungh mv hnamv mbuo fai? Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, mbuo buangh zuqc nyei hoic nyei jauv, mbuo buangh zuqc dongh wuov maaih ziex nyungc dongh bun mbuo nzauh nyei jauv. Mbuo hnamv oc, mbuo ganh mbuo haiz laaic duqv fai mbuo hnamv taux gorngv, Aav, daaih mbuo gengh maiv lamh kaux dorngx, maiv lamh hnamv dorngx. Daaih mbuo tov Tin-Hungh, haaix jangx tov, haaix jangx Tin-Hungh mv dau mbuo nyei waac fai ni? Daaih Tin-Hungh mv hnamv mbuo mv bei lorqc, daaih mbuo buangh zuqc hnangv nor fai ni? Daaih Tin-Hungh mv a'hneiv mbuo mv bei lorqc hnangv nor. Ziex nzunc mbuo haiz hnangv nor oc. Mv baac yie oix bun mbuo mangc ih hnoi yiem Lomaa Sou naaiv oc, yie oix bun mbuo mangc oc, yiem gorn taux ih zanc oc, aengx taux nqa'haav yietc liuz, Tin-Hungh ninh mbenc ziangx njoux ninh nyei mienh, dongh ninh zeix daaih nyei mienh. Yiem Lomaa Sou 8 zaang 31 yiemc taux 39 yiemc, Baulo ninh ganh naaic siec joux waac. Ninh ganh naaic nyei siec joux waac, ninh ganh aengx dau mv deix siec joux waac. Ninh naaic liuz ninh ganh dau nyei waac oc, dau daaih bun mbuo gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv mbuo gengh se sienx Tin-Hungh mienh, sienx Yesu mienh oc, mbuo mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv dongh bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv dorngx haic, weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh dorh mbuo, mbuo maaih Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. So weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh tengx mbuo, maaih Tin-Hungh dorh mbuo, maaih ninh nyei en nzie jienv mbuo, maiv maaih haaix nyungc dongh cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc bun mbuo, bun mbuo haih nqaeqv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo hnangv nor laaic, mv baac mv maaih hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc. Mbuo buatc nyei oc, nor ziex nzunc mbuo buatc Yesu gorngv ninh se hnangv goux yungh, goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Se gorngv goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv, ninh gorngv mv maaih haaix dauh haih caangv duqv ba'gi yungh yiem ninh buoz cuotv daaih. Se gorngv mbuo gengh benx ninh naamh nyouz oc, mv maaih haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic haih nqaeqv ndutv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. A'jang yie jiez gorn yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, nzunc baav mbuo haiz mbuo nyei maengc, haiz jangx Tin-Hungh leih go gorx mbuo, haiz jangx mbuo leih go Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ninh zanc-zanc yiem wuov zuov jienv mbuo, hnangv wuov dauh die zuov jienv ninh dorn-faix dingx laaih mingh nor. Mv baac weic zuqc naaic mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mv caux ninh yangh jauv, weic zuqc mbuo mv muangx ninh waac. So mbuo jangx jienv se gorngv mbuo haiz mbuo leih go Tin-Hungh, weic zuqc mbuo mingh go Tin-Hungh, mbuo aengx haih daaux nqaang nzuonx daaih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Nzunc baav hnangv yie gorngv nor, mbuo weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo laaic duqv gorngv daaih Tin-Hungh mv hnamv mbuo fai ni, mbuo maiv lamh dorngx kaux fai ni. Ih hnoi yie oix bun mbuo mangc taux oc, buo nyungc jauv. Yie oix bun mbuo mangc taux da'yietv oc, bun mbuo mangc taux gorngv oc, Tin-Hungh se ninh tengx mbuo. Da'nyeic nyungc, Tin-Hungh yietc liuz maiv guangc mbuo. Da'faam nyungc, Tin-Hungh nyei en zanc-zanc nzie jienv mbuo. Se gorngv mbuo buatc naaiv nor, mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou nyei waac oc. Yiem wuov Lomaa Sou 8 zaang 31 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Hnangv naaic, mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Mbuo aengx biu mingh taux 35 yiemc wuov, ninh gorngv taux Giduc hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nqaeqv duqv ndutv. Ninh saauv jienv bun mbuo mangc taux saauv mv deix ga'naaiv siec nyungc dongh mbuo baamh mienh zanc-zanc buangh zuqc. Mv deix mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mv haih nqaeqv ndutv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Da'yietv nyungc mbuo buangh zuqc naanc zingh fai? Mbuo buangh zuqc naanc zingh oc, yaac mv haih gorngv haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Kuonx hnyouv nyei sic fai? Zuqc mienh zoux doqc fai? Ngorc hnaangx fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Haih hoic maengc nyei sic fai? Zuqc daix daic fai? Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, Weic meih yie mbuo ziangh hnoi zuqc mienh daix jienv yiem. Meih mienh funx yie mbuo hnangv benx oix zuqc daix nyei ba'gi yungh nor. 37 yiemc ninh gorngv, Yiem naaiv deix yietc zungv nzaic zingh, Giduc dongh hnamv mbuo wuov dauh, bun mbuo hingh jiex nzengc. Yesu, yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, Fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau nyei, fai haaix nyungc zeix daaih nyei maanc muotc, Tin-Hungh longc mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu biux mengh ninh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh maiv hnamv mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo mangc gaax oc, mbuo hoqc taux gorngv maiv maaih yietc nyungc duqv haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hoqc taux naaiv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv, meih hnamv haic yie mbuo, dongh yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc meih zungv bun meih nyei Dorn njiec daaih daic weic yie mbuo nyei zuiz, weic yie mbuo sienx kaux meih nyei mienh, yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv daan naaic hnangv, Ziouv aac, yie mbuo yaac hiuv duqv dingc gorngv mv maaih haaix nyungc, mv gunv gorngv yie mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc yiem naaiv baamh gen, haih nqaeqv ndutv gorngv bun Ziouv mv hnamv yie mbuo. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv. Laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv dorh jienv yie mbuo, Ziouv tengx yie mbuo, Ziouv nzie jienv yie mbuo. Ziouv, meih mv guangc yie mbuo. Mv gunv ziex nzunc yie mbuo leih go Ziouv fai, Zaangc Diex, meih yaac oix yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih gan jienv meih, yangh meih nyei jauv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei laengz zingh Ziouv, tov Ziouv nyei Singx Lingh ih ndorm njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zieqv duqv dingc gorngv mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem naaiv baamh gen, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv hnamv yie mbuo. Yie mbuo hiuv duqv Ziouv hnamv yie mbuo, yie mbuo ziouc maaih lamh kaux dorngx. Yie mbuo mv mangc taux ih zanc minc zinh dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, mv baac yie mbuo mangc taux dongh nqa'haav hingv dongh yie mbuo oix duqv nyei. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Ziouv laengz jienv yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac ih zanc, Zaangc Diex, zungv bun yie mbuo maaih kuv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, bun yie mbuo gengh yiem naaiv seix zaangc dongh yie mbuo maaih nyei ziangh hoc, haih longc yie mbuo nyei ziangh hoc, haih longc yie mbuo nyei maengc, haih gengh haih buoqc zaangc Ziouv, haih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv maaih camv nyei zueiz jienv naaiv, maaih ziex dauh ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv, maaih ziex nyungc naanc zingh dongh ninh mbuo buangh zuqc, maaih ziex nyungc hoic ninh mbuo, maaih ziex nyungc nzauh ninh mbuo zueiz jienv naaiv. Deix baav yie hiuv duqv gorngv nzunc baav ninh mbuo zungv hnyouv mv henh weic zuqc ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo hnyouv. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ih ndorm bun ninh mbuo haih hnyouv maaih baengh orn nyei, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv weic ninh mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh ninh mbuo maaih lamh hnamv, bun ninh mbuo haih haiz Ziouv nyei waac ih ndorm Ziouv gengh lengc jeiv njaaux taux ninh mbuo, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv meih tengx ninh mbuo, Ziouv meih mv guangc ninh mbuo, Ziouv meih nyei en gengh nzie jienv bun ninh mbuo haih buangh zuqc nyei sic bun ninh mbuo haih diev duqv. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv longc mv deix waac orn ziex nzunc yie nyei maengc. Yie laengz zingh Ziouv, yie haaix nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv dongh Tin-Hungh ninh mv hnamv mbuo oc. Yie oix bun mbuo mangc taux buo nyungc jauv. Da'yietv nyungc yie oix bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh tengx mbuo. Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo nor hnangv haaix nor? Da'nyeic yie oix bun mbuo mangc taux gorngv Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Liuz da'faam nyungc oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en nzie jienv mbuo. Da'yietv nyungc yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh ninh tengx mbuo. Lomaa Sou da'8 zaang 31 yiemc gorngv, hnangv naaic mbuo oix zuqc hnangv haaix nor gorngv? Se gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Ninh gorngv maaih eix leiz naaic ninh bun mbuo mangc taux naaic ziex nyungc nyei oc. Se gorngv dongh mbuo sienx, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo benx Tin-Hungh nyei win-wangv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh zungv hnamv gorx mbuo, bun ninh nyei Dorn njiec daaih daic weic mbuo. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, ninh mv gauh jaa zoux gauh camv jiex fai oc? Mbuo mienh waac gorngv se gorngv nor, mv baac Janx nyei waac ninh gorngv weic. Weic Tin-Hungh tengx mbuo. Weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo naaic, Janx nyei waac naaic, yietc nyungc naaic, mbuo mienh nyei waac naaic ninh cou deix nyei. Janx nyei waac naaic maaih ziex nyungc waac, Janx-Meiv-Guoqv waac mv baac cou, mv baac Janx-Gikc waac aengx gauh muonc. Janx nyei waac naaic muonc gorngv maaih eix leiz gorngv weic Tin-Hungh tengx mbuo, haaix dauh haih caux mbuo doix-dekc? Janx nyei waac weic yiem Janx-Gikc waac naaic mv zeiz gorngv weic naaic yie hnamv taux fai laaic duqv fai gaqv daaih fai, mv zeiz hnangv nor. Weic mv joux waac yiem naaiv naaiv maaih eix leiz gorngv yie nyei hnyouv yie hiuv duqv dingc. Yie mv zeiz gaqv daaih. Yie mv zeiz hnamv oix fai mv oix fai duqv fai mv duqv fai mv zeiz, mv baac nyei hnyouv yie hiuv duqv dingc. Se gorngv Tin-Hungh tengx yie, maiv maaih haaix dauh haih caux yie doix-dekc. Mbuo gorngv hnangv nor naaic, yie zanc-zanc zuqc buangh zuqc nyei sic ni. Hnangv nor, mv baac mbuo jangx jienv, Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo, weic mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh tengx mbuo nyei mienh, maiv maaih haaix nyungc caux mbuo doix-dekc oc, maiv maaih haaix nyungc haih caux mbuo doix-dekc fai oc. Mbuo hiuv duqv dingc naaic. Mv baac mbuo yaac zuqc jangx jienv oc, maaih nyungc mienv caux mienv nyei, mienv nyei hungh caux mienv oc, ninh oix caux mbuo doix-dekc. Se gorngv mbuo doqc taux E^fe^so Sou da'6 zaang 11 yiemc taux 13 yiemc, mbuo doqc taux da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'8 yiemc biux mengh oc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tengx mbuo, maiv maaih haaix dauh caux mbuo doix-dekc duqv. Mv baac mbuo hiuv duqv mienv ninh zanc-zanc lorz qangx. Hnangv weic zuqc hnangv nor, weic naaiv Baulo se daaih mbuox taux E^fe^so jiu-baang ninh gorngv, mbuo oix zuqc zuqv jienv mborqv jaax nyei wuoqc ginc oc, caux yiem ndaamv-lungh zoux hungh fai zoux hlo nyei mienv wuov dauh lingc nyei qaqv. Gunv oc, weic zuqc ninh gunv jienv nyungc-nyungc naaiv baamh gen nyei jauv dauh. Mbuo zuqc caux ninh mborqv jaax. Mbuo mborqv jaax naaic, mbuo mv zeiz gorngv nongc mv deix sic hnangv. Mbuo mborqv jaax mbuo mangc mv buatc nyei jauv, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Ninh gorngv naaic hnangv nor, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv mienv oix daaih doix-dekc weic naaic. Mv daan hnangv, Bide ninh gorngv oc, yiem Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'8 yiemc ninh gorngv oc, oix zuqc ging jienv hnyouv, heuc mbuo sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv weic zuqc mbuo nyei win-wangv. Mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh wuov nor njunc jienv mingh mingh daaih daaih, lorz mienh ngaatc nyanc. Mbuo buatc sienh naaic, mbuo buatc mv deix sienh naaic ninh mv zeiz ngaatc ngongh fai ngaatc haaix nyungc dongh ninh mbuo ging jienv hnyouv ziangh hoc, buatc ninh mbuo tiux jienv ziangh hoc, buatc ninh mbuo mv ging hnyouv, mbuo buatc mv deix sienh naaic ninh mbuo mbaapv jienv ga'ndiev ndau, maanc-maanc maanc-maanc zuov jienv mingh. Zoux gau buatc saeng-kuv zungv mv ging hnyouv, buatc saeng-kuv mv guen mv goux nyei, ninh mbuo biu mingh ngaatc aqv. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, mbuo zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc zuqv jienv mv deix mborqv jaax nyei wuoqc ginc. Oix zuqc longc jienv nzuqc ndaauv Tin-Hungh nyei waac caux mbuo nyei win-wangv doix-dekc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh tengx mbuo, mv maaih haaix nyungc haih doix-dekc duqv mbuo. Mbuo haih hingh jiex nyei mv baac se gorngv mbuo mv faix fim orqc, mbuo haih zuqc mienv hoic. Haih zuqc haih, mbuo hnangv Ging-Sou gorngv nor, zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Nzunc baav orqc, nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv orqc, you know, mbuo laaic duqv gorngv mienh haih tengx mbuo fai? Nzunc baav mbuo haiz ziex nyungc mbuo laaic duqv gorngv, o, se gorngv mbuo nyei deic-bung buangh zuqc naaiv nyungc nor, daaih mv dauh haih tengx duqv mbuo. Mbuo nyei maengc buangh zuqc nor, daaih mv dauh mienh haih tengx duqv mbuo. Se gorngv mbuo qiemx zuqc nor, daaih mv dauh jien, mv dauh hungh jaa, mv dauh haaix nyungc haih tengx duqv mbuo. Mbuo hnangv nor laaic orqc. Mv baac dongh wuov mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh mbuo buangh zuqc nyei orqc, liuz buatc dauh mienh mv haih tengx duqv mbuo. Mbuo buangh zuqc dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, dongh mv dauh mienh mbuo laaic duqv haih tengx mbuo nyei mienh mv haih tengx duqv mbuo. Ninh mv yiem wuov tengx mbuo, ninh mv daaih tengx mbuo, ninh mv haih tengx yietc nyungc mbuo mi'aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh orqc, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh tengx mbuo ndongc haaix. Tin-Hungh tengx mbuo ndongc haaix, borqv jienv naaiv mingh, ninh gorngv borqv jienv 31 yiemc mingh gorngv taux, ninh gorngv taux naaic, jiex mv doqc, mv baac ninh gorngv Tin-Hungh tengx mbuo ndongc haaix. Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh tengx mbuo, mv maaih haaix nyungc caux mbuo doix-dekc duqv. Mv baac mbuo zuqc ging jienv hnyouv weic zuqc mienv, mienv nyei hungh caux mienv ninh zanc-zanc oix daaih ging borqc mbuo. Mv baac Tin-Hungh tengx mbuo ndongc haaix orqc, ninh gorngv Ging-Sou ninh gorngv yiem 32 yiemc ninh gorngv taux, Tin-Hungh liemh maiv nzaeng ninh ganh nyei Dorn, zungv bun ninh weic mbuo zuangx mienh siev maengc. Hnangv naaic ninh zorqv ninh nyei Dorn ceix bun mbuo. Ninh maiv zeiz oix zorqv maanc muotc baeqc baeqc ceix bun mbuo fai? Tin-Hungh tengx meih ndongc haaix? Tin-Hungh tengx mbuo ndongc haaix? Tin-Hungh ninh liemh mv nzaeng ninh ganh nyei ndoqc Dorn, ninh zungv ceix bun mbuo, bun div daic weic mbuo. Hnangv nor naaic, ninh fungc mv tengx meih? Maaih haaix nyungc orqc, maaih haaix nyungc, maaih haaix dauh haih tengx mbuo hnangv Tin-Hungh tengx mbuo? Naaiv ninh bun mbuo mangc taux nyei, mbuo laaic duqv mv dauh mienh haih tengx mbuo, mv dauh jien haih tengx mbuo, mv deix mienh haih tengx mbuo. Mbuo buangh zuqc nyei sic, mv deix mienh yietc dauh mv yiem ga'hlen, mv maaih haaix dauh tengx duqv mbuo, mv maaih haaix dauh yiem fatv. Mv baac naaiv ninh gorngv taux mbuo orqc, mbuox taux mbuo gorngv orqc, Tin-Hungh ganh dauh hnangv, Tin-Hungh dongh tengx mbuo wuov dauh. Corc Tin-Hungh tengx mbuo, mv maaih haaix dauh haih doix-dekc duqv, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv. Weic zuqc Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, ninh nyei Dorn, nduqc dauh Dorn zungv bun daic weic mbuo naaic, maaih haaix nyungc ninh mv bun mbuo? Ninh nyei Dorn zungv bun div daic weic mbuo orqc. Mbuo hnamv gaax maah orqc, se gorngv meih nyei dorn meih zungv haih bun mienh, maaih haaix nyungc dorh mienh qiemx zuqc nyei ninh mv bun? Ging-Sou ninh gorngv orqc, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh nyei jauv, dongh nyungc-nyungc mbuo qiemx zuqc nyei Tin-Hungh bun mbuo. Nzunc baav mbuo laaic duqv gorngv, o, you know, mbuo oix nyei orqc, mbuo mv duqv, mv baac dongh mbuo qiemx zuqc nyei Tin-Hungh zanc-zanc bun. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh ninh Dorn ninh zungv bun mbuo, dongh mbuo qiemx zuqc nyei, ninh fungc mv bun. Mv maaih haaix dauh haih beiv duqv Tin-Hungh. Ndongc naaiv cau fiem taux mbuo, ndongc naaiv tengx mbuo, ndongc naaiv korv-lienh mbuo, ndongc naaiv hnamv mbuo, ndongc naaiv tengx mbuo, mbuo buangh zuqc nyei sic naaic. Mv daaih gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux hnangv. Mv daaih gorngv ninh bun ninh Dorn njiec daaih daic weic mbuo, yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi paan-nangh daaih hnangv weic mbuo, weic mbuo sienx kaux ninh nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Ih zanc orqc, Ging-Sou ninh gorngv ih zanc Yesu Giduc ninh yiem Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ih zanc Yesu Giduc weic mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, hnoi-hnoi tengx mbuo zoux mbu'ndongx mienh, Hnoi-hnoi tengx mbuo. Mbuo mangc Hipv^lu Sou 9 zaang 24 yiemc ninh hnangv nor gorngv, Ih zanc Yesu Giduc yiem wuov tin-dorngh weic mbuo yiem Tin-Hungh nza'hmien zanc-zanc tengx mbuo. Yie oix bun mbuo mangc oc, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh hnamv mbuo. Da'yietv mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh tengx mbuo. Maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo. Mbuo mv sienx mbuo yiem mbuo nyei maengc oc, mv gunv mbuo oix bangc haaix dauh, mbuo laaic duqv haaix dauh tengx mbuo baac, maiv maaih haaix dauh zanc-zanc haih tengx mbuo. Maiv maaih haaix dauh zanc-zanc haih tengx mbuo hnangv Tin-Hungh tengx mbuo. Da'nyeic nyungc yie oix bun mbuo mangc taux oc, maiv maaih haaix dauh, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh nyei hnamv. Oix da'nyeic nyungc yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Ninh maaih ziex nyungc-nyungc zeiv oc. Baulo fiev daaih bun mbuo mangc taux gorngv, dongh mbuo baamh mienh zanc-zanc buangh zuqc mv deix nyungc, mv deix ziex nyungc sic naaiv, nzunc baav mbuo laaic duqv Tin-Hungh guangc mbuo mi'aqv. Mv baac Tin-Hungh ninh maiv guangc mbuo. Maaih camv nyei mbuo laaic duqv mbuo nyei doic, mbuo nyei zien doic oc. Janx ninh mbuo gorngv, meih hiuv duqv haaix dauh zoux meih zien doic, meih mangc duqv dongh meih maaih nongx nyei sic ninh mbuo caux meih nyei oc. Mv baac dongh meih buangh zuqc sic nyei ziangh hoc ninh mbuo zungv guangc meih mi'aqv. Naaic bun meih hiuv duqv gorngv naaic mv zeiz meih doic. Mv baac yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh hnamv mbuo. Yaac fih hnangv nyei oc, Tin-Hungh maiv guangc meih mbuo. Sienx Yesu nyei mienh mbuo haih bungx hnyouv duqv Tin-Hungh, weic zuqc ninh mv guangc mbuo. Maaih eix leiz gorngv oc, Giduc ninh hnamv mbuo. Mbuo mv maaih haaix nyungc fai haaix dauh, mv maaih haaix nyungc fai haaix dauh haih zoux bun mbuo, fai zoux bun mbuo, fai mbuo caux Tin-Hungh haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh ninh mv hnamv mbuo. Weic naaiv ninh zanc-zanc mv guangc mbuo. Tin-Hungh ninh hnangv nor biux mengh gorngv ninh hnamv mbuo. Ninh nyei en fai ninh nyei qaqv hnangv nor biux mengh yiem mbuo nyei maengc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Corc mbuo mangc Ging-Sou ninh saauv taux ziex nyungc nyei oc. Mv deix sic naaiv gengh hniev haic nyei sic, dongh mbuo hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo buatc duqv mengh nyei oc, yiem Tin-Hungh fai Yesu zoux nyei gong mv daan hnangv oc, ninh hnangv nor hnamv mbuo, ninh hnangv nor siev ninh nyei maengc weic mbuo, mv baac mbuo buatc oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Dongh mbuo saauv taux naaiv mbuo buatc oc, hnangv yiem 32 mingh taux 37 mbuo buatc nyei, dongh mv deix nyungc-nyungc ninh saauv naaiv bun mbuo mangc taux oc. Mbuo buatc duqv cing nyei gorngv taux naaiv ninh gorngv, Tin-Hungh ninh gorngv, se gorngv ninh Dorn ninh zungv bun mbuo, maaih haaix nyungc meih buangh zuqc naaic ninh mv tengx meih? Mbuo camv nyei mbuo mangc taux naaiv ninh gorngv taux, ninh saauv taux mv deix jauv naaiv ninh mangc, se gorngv mbuo mangc taux naaiv ninh gorngv, mbuo mangc taux mv deix ziex nyungc jauv dongh mbuo buangh zuqc ninh gorngv, da'yietv nyungc oc, ninh gorngv, hnangv naaic haaix dauh haih dingc mbuo oc nyei zuiz? Se gorngv Yesu Giduc ninh mv dingc mi'aqv oc. Se nor mbuo mv dungx laaic gorngv, o, maaih ziex nyungc mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo zoux nyei oc, mbuo zuqc nyiemc liuz Tin-Hungh fioux mbuo. Mv baac Tin-Hungh dingc mbuo mi'aqv, ninh guangc mbuo zuiz dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo mv zuqc dingc zuiz, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc mi'aqv weic mbuo sienx Tin-Hungh oc. Mv baac liuz sienx liuz Tin-Hungh mingh wuov douc mbuo zoux nyei zuiz mbuo zuqc nyiemc. Mbuo zuqc tov Tin-Hungh fioux mbuo zanc-zanc, weic zuqc mbuo mv oix leih go Tin-Hungh, mbuo oix nitv fatv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv mbuo daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh daaih lorz mbuo. So mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei, mv baac mbuo saauv taux mv deix dongh zoux nyei sic oc. Mangc gaax dongh mv deix sic naaiv biux mengh gorngv nzunc baav mbuo laaic gorngv, o, yie buangh zuqc mv deix nor daaih, Tin-Hungh ninh mv hnamv yie, Tin-Hungh ninh leih guangc yie mi'aqv fai, leih go yie mi'aqv fai? Ninh gorngv taux bun mbuo mangc taux ninh gorngv Giduc hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc zoux bun mbuo nqaeqv ndutv ndutv. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux naanc zingh oc. Naanc zingh nyei jauv naaic, dauh dauh mienh buangh zuqc nyei. Mv joux waac naaiv Janx nyei waac hnangv nor, dauh dauh pou-tong mienh. Ih zanc meih mv gaengh duqv buangh oc nor, maaih zanc zaih dangh nziouv zanc meih zuqc buangh aqv. Ih zanc meih buangh jienv nyei ziangh hoc nor, meih mv lauh buangh baac, buangh baac cuotv mingh nor, mv lauh meih aengx buangh aqv. Mbuo nyei maengc naaiv daaih zanc-zanc hnangv nor, buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, buangh jienv nyei naanc zingh nyei ziangh hoc, kov buangh baac naanc zingh liuz, mv lauh aengx buangh nzunc aqv fai? Nqaeqv mv ndutv nyei naaiv baamh gen naaiv daaih hnangv nor. Mv gunv mbuo buangh zuqc nyei sic oc, naanc zingh fai, bun mbuo bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo, ninh hnamv meih mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ndutv naaic. Nzunc baav mbuo buangh zuqc mv deix naanc zingh bun mbuo corc jaa haih nitv fatv Tin-Hungh. Naanc zingh fai oc, naanc zingh yaac mv bun gorngv haih nqaeqv duqv ndutv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Hnangv nor mv zeiz naanc zingh mbuo buangh zuqc naaiv haaix nyungc oc, kuonx hnyouv nyei sic fai? Kuonx hnyouv nyei sic naaic maaih ziex nyungc nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaic nzauh nyei jauv maaih ziex nyungc yiem mbuo buangh dongh buangh zuqc nyei, kuonx zuqc mbuo nyei maengc fai oc. Maaih deix mbuo haiz gorngv mbuo kuonx gorn nyei hnyouv, yie zungv bueix mv njormh. Dongh mv deix sic yaac mv haih nqaeqv ndutv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Nzunc baav mbuo buangh zuqc mv deix kuonx hnyouv sic, mbuo gorngv, O, daaih Tin-Hungh mv hnamv yie, se daaih bun yie buangh zuqc. Mv zeiz hnangv nor. Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ndutv. Ninh zanc-zanc tengx mbuo, ninh maiv guangc mbuo. Liuz wuov zuqc hnoi ninh gorngv mv daan hnangv, maaih deix mienh buangh zuqc naanc zingh, maaih deix mienh buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic. Hnangv nor maaih deix buangh zuqc haaix nyungc oc? Maaih deix zuqc mienh zoux doqc fai? Mv deix zoux doqc naaiv mv zeiz gorngv yie yiem ndau mienh gorngv zoux doqc yie mv zeiz, mv baac mv deix naaiv zuqc zoux doqc naaiv weic zuqc ninh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mienh mangc mv faaux mueic ninh mbuo, mienh zoux hoic ninh mbuo, mienh zoux doqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo sienx Tin-Hungh, weic zuqc ninh ei zien leiz. Hnangv yiem ziex norm deic-bung oc, ninh mbuo mv zoux haaix nyungc dorngc, mv baac mienh zoux doqc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu hnangv. Hnangv nor zoux naaic, mv dongh mv deix sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc, mv baac mv haih, mv deix sic cuotv daaih naaiv mv haih nqaeqv ndutv gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Zuqc mienh zoux doqc fai ngorc hnaangx fai oc. Maaih deix mienh gorngv ga'sie mv kungx deix naaiv maiv hienh hnyouv buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai? Zorqv meih mv gunv oc, yiem mbuo deic-bung mbuo maaih nyanc camv gorx nyanc zinh ndaangc meih hnangv. Mv baac yiem norm baav deic-bung oc, ninh mbuo ngorc hnaangx. Maaih deix laaix ngorc hnaangx, ninh mbuo gorngv daaih Tin-Hungh mv tengx yie fai ni? Nor mienh maaih bun haaix nyungc nor, dongh sienx jaav nyei jauv ninh mbuo yaac daaih zunc jienv mingh weic zuqc mienh bun hnaangx ninh mbuo nyanc fai? Laaix jomc maiv maaih lui-houx zuqv fai? Mv baac mbuo buatc ganh nyungc nyei oc, jomc nyei mienh nor, corc buatc ninh mbuo gauh ziepc zuoqv lorz Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo mv maaih dorngx kaux oc. Tin-Hungh ganh nduqc dauh bun ninh mbuo kaux hnangv. Yiem naaiv baamh gen ninh mbuo maiv lamh hnamv aqv, ninh mbuo hnamv taux Tin-Hungh laengz nyei waac. So jomc yaac mv zeiz bun Tin-Hungh nqaeqv duqv ndutv. Mbuo mv zeiz gorngv butv zoih weic zuqc naaic Tin-Hungh hnamv mbuo, jomc maaih Tin-Hungh mv hnamv, mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc nzunc baav oc, bun mbuo jomc daaih, bun mbuo kungx bangc kaux Tin-Hungh hnangv. Mbuo mv kaux taux mbuo zinh nyaanh, mv kaux taux mbuo maaih nyei jauv, mv kaux dongh mbuo nyungc-nyungc dongh mbuo maaih nyei. Mv daan gorngv laaix jomc fai hnangv oc, ninh gorngv taux mv maaih lui-houx zuqv fai, ninh gorngv taux mv deix jauv oc. Mienh hoic fai oc, fai zuqc daix daic fai? Maaih mienh camv nyei ninh mbuo gorngv, o, zorqv mienh naaic gaax, se gorngv meih sienx Yesu zuqc daic nor, maaih hnangv nor. Maaih mienh gorngv hnangv nor naaiv biaux cuotv mv sienx Tin-Hungh aqv. Mv baac mv deix yaac mv haih nqaeqv mv ndutv oc. Maaih buonc zuqc caux Tin-Hungh diev kouv, maaih buonc duqv njoux caux maaih buonc duqv diev kouv naaic nongx haic. Mbuo naaiv ih zanc mv hiuv duqv nqa'haav hingv, mbuo yaac mv hiuv duqv nqa'haav hingv ziangh hoc. Mv baac yiem dieh norm deic-bung maaih ziex norm deic-bung oc, ninh mbuo buangh zuqc mv deix sic. Ninh mbuo buangh zuqc janx zorqv jienv ninh mbuo, naaic gaax mbuo sienx Tin-Hungh nor bungx, mbuo sienx Tin-Hungh nyei, sienx Tin-Hungh zorqv wuonx. Zorqv mbuo gorngv mbuo mv nyiemc Tin-Hungh aqv, ninh mbuo bungx nqoi. Mv baac ninh mbuo laengz sienx wuonv Tin-Hungh zuqc wuonx, zuqc diev kouv weic Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo nyei. Mv zeiz gorngv zuqc hoic, zuqc daix daic naaic, Tin-Hungh mv a'hneiv fai? Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, yiem mv deix yietc zungv nzaic zingh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, Yesu dongh hnamv mbuo wuov dauh. Tin-Hungh dongh hnamv mbuo wuov dauh, bun mbuo hingh jiex nzengc naaic, mbuo nyei waac gorngv oc. Se gorngv mbuo hiuv duqv naaic, mbuo hiuv duqv oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei mv haih nqaeqv duqv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei Dorn ninh zungv bun mbuo oc. Naaic maaih haaix nyungc haih nqaeqv jienv gorngv bun ninh mv hnamv mbuo? Tin-Hungh, fungc haih gorngv hnangv mbuo mienh waac gorngv nor, ninh maaih haaix nyungc, maaih haaix nyungc ninh mv zorqv bun mbuo. Mbuo mienh waac ninh gorngv haaix nyungc ninh bun nzengc. Naaiv maaih leiz gorngv nyungc-nyungc meih oix naaic ninh bun nzengc meih mv zeiz lorqc. Ninh bun nyei dongh meih qiemx zuqc nyei. Ninh bun nyei dongh meih haih longc daaih zoux ninh nyei gong nyei. Ninh bun nyei dongh meih haih diev duqv nyei, dongh meih haih jiex duqv, dongh meih buangh zuqc mv deix sic. Camv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo haiz diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo haiz kuonx hnyouv, mbuo haiz nzauh, maaih ziex nyungc. Mv baac mbuo yie hnamv taux nor, yietc zungv dongh mv deix naaiv, weic mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hingh jiex mi'aqv. Tin-Hungh ninh gorngv oc, mv daan hnangv, Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo, ninh mv zeiz ninh hnangv nor gorngv yiem mv deix Ging-Sou biux mengh dongh mbuo buangh zuqc mv deix sic ziex nyungc naaiv. Mbuo maaih dauh mienh mv buangh zuqc mv deix sic mv maaih oc. Mv baac Yesu ganh aengx lengc jeiv yaac gorngv jienv nyei. Ninh gorngv, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh gorngv, yiem Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc ninh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Bun cing mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo mv zuqc nzauh taux, mbuo mv zuqc kuonx hnyouv taux, weic zuqc Tin-Hungh ninh zanc-zanc goux jienv mbuo. Ninh mv guangc mbuo. Mv maaih hnangv diuh nyungc nor, even hmuangv doic fai, mv gunv hmuangv doic fai haih nziaauc doic fai, dongh meih buangh zuqc nyei sic ninh mbuo haih guangc jienv meih. Yie loz-haaix nyei janx-doic ninh gorngv, se gorngv meih nyei maengc naaic, yiem meih maengc meih saauv oc, maaih 10 dauh zien doic yiem hnangv meih buoz-ndoqv nor, meih naaic gengh yietc dauh gengh benx butv zoih nyei mienh, butv zoih yiem doic nyei mienh. Weic zuqc mbuo dauh dauh mienh naaic zoqc haic, mv haih saauv duqv gorngv zien doic 10 dauh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo maaih haih nziaauc doic nyei, mv baac mbuo mv maaih zien doic dongh mv gunv buangh zuqc haaix nyungc sic, kouv naanc, naanc zingh, buangh zuqc kuonx hnyouv nyei sic, zuqc mienh hoic, zuqc wuonx loh, mv maaih nyanc, ngorc, jiem, zuqc daix daic fai weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei, dongh maaih 10 dauh souv jienv ga'hlen. Mbuo buatc Baulo oc, ziex nzunc ninh laengz zingh Tin-Hungh bun maaih deix doic. Ninh gorngv haaix dauh yaac guangc nzengc ninh aqv, zengc Lugaa caux ninh yiem. Maaih ziex dauh guangc jienv mingh ziex nyungc, mv baac zengc nduqc dauh i dauh caux ninh yiem, goux ninh, caux ninh yiem, orn ninh hnyouv hnangv. Mbuo nyei maengc mbuo hiuv duqv nyei oc, Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Mv baac se gorngv mbuo maaih doic yiem naaiv baamh gen dongh caux jienv mbuo wuov deix, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh. Da'faam nyungc yie bun mbuo mangc taux, da'yietv mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh ninh tengx mbuo. Da'nyeic mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Da'faam yie oix bun mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo. Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo. Tin-Hungh nyei en hnangv nor gaux bun mbuo. Yiem Lomaa Sou 8 zaang oc, 38 mingh taux 39 mbuo buatc nyei. Ninh nyei en hnangv nor gaux bun mbuo. Ninh gorngv taux, ninh gorngv, ninh sienx dingc, weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo. Ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo oix zuqc sienx dingc, oix zuqc hiuv hnangv Baulo ninh hiuv oc. Yiem naaiv 38 Baulo gorngv, yie sienx dingc Tin-Hungh hnamv mbuo, yaac maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun ninh maiv hnamv. Maiv gunv ziangh fai daic, fin-mienh fai mienv, haaix nyungc maaih lingc fai maaih qaqv, ih zanc cuotv daaih nyei sic fai nqa'haav hingv nyei sic, yiem gu'nguaaic lungh fai ga'ndiev ndau, hlang jiex ndo jiex fai oc, fai nyungc-nyungc zeix daaih nyei ga'naaiv. Se gorngv yie piatv haaix nyungc nor yie gorngv mv maaih yietc nyungc nyei, nyungc-nyungc zeix daaih ga'naaiv mv maaih nyungc. Baulo gorngv nyei waac se gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo oix zuqc sienx dingc, mbuo oix zuqc hiuv duqv dingc. Nzunc baav mbuo cai naaic, mbuo cai Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo naaic weic zuqc mbuo buangh zuqc sic. Mbuo buangh zuqc sic ziouc naaic mbuo cai gorngv Tin-Hungh mv hnamv mbuo fai ni? Se gorngv Tin-Hungh hnamv yie nor deix baav hnangv nor oc. Wuov zanc hnoi mienv jiez gorn gorngv, aav, ninh mv hnamv lorqc. Mienv jiez gorn zoux bun Haawaa mbuo daaih hnangv nor. Tin-Hungh gorngv heuc mv zungh biouv, heuc mv dungx nyanc. Oix bun ninh mbuo mangc, ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv, weic zuqc zungv zungh biouv naaic kuv longx, ziangh duqv longx nyei biouv oc, fih hnangv nyei biouv. Mv baac mv zungh naaiv Tin-Hungh heuc ninh mbuo mv dungx nyanc weic oix biux mengh gorngv taux ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac mienv daaih taux gorngv ninh mangc buatc m'zing buatc yaauc nyei, zungh biouv buatc yaauc nyei, hnyouv hanc oix guai nyei oc. Liuz mienv gorngv, aav, naaic Tin-Hungh mv nongx bun mbuo, Tin-Hungh mv oix bun meih hiuv duqv nyungc-nyungc waaic sic, hiuv duqv longx nyei sic hnangv lorqc. Meih mv daic lorqc, daaih meih mv daic lorqc. Nyanc maah, gunv nyanc maah. Mbuo jiez gorn cai Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh hnamv gorn ninh mbuo zeix ninh mbuo daaih nyungc-nyungc yiem naaiv huingx bun ninh mbuo duqv nyanc duqv nongx. Oc, mv baac ninh mbuo muonz njiec daaih, hmuangx nyei ziouc njiec daaih caux ninh mbuo jiu tong. Mv baac ninh mbuo cai Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh mbuo. Mbuo nyei maengc mv baac hnangv nor, se gorngv mbuo buangh zuqc sic nor, mbuo cai taux Tin-Hungh nyei hnamv yiem mbuo nyei maengc. Daaih Tin-Hungh mv hnamv yie mv baac lorqc, hnamv nor daaih yie mv zuqc buangh hnangv nor, daaih yie mv zuqc hnangv nor. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo haiz haaix jangx, mbuo haiz haaix jangx Tin-Hungh ninh mv cau fiem oc, fai Tin-Hungh ninh mv goux taux mbuo, fai ninh mv hnamv taux mbuo nyei nza'hmien buonc fai? Mv baac mv zeiz hnangv nor. Weic zuqc mbuo maaih lamh kaux, mbuo maaih lamh hnamv yiem Yesu. Hnangv Baulo gorngv naaic, yie hiuv duqv dingc. Mv gunv meih buangh zuqc haaix nyungc sic baac mv dungx cai Tin-Hungh nyei hnamv bun taux meih nyei maengc. Mv dungx cai oc, weic zuqc hnangv nor ninh gorngv, mv gunv a'jang mbuo gorngv taux naanc zingh kuonx hnyouv nyei sic, fai ni zuqc mienh zoux doqc, fai ni zuqc ngorc hnaangx, fai ni laaix jomc, fai ni laaix mv maaih lui-houx zuqv, fai ni laaix zuqc hoic maengc, fai ni laaix zuqc mienh daic daix, fai ni mv deix zungv naaiv mbuo mv dungx cai taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo. Mbuo zuqc sienx dingc Tin-Hungh. Mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv. Haaix nor haih nqaeqv duqv ndutv oc? Ninh funx taux ziex nyungc gorngv haih nqaeqv duqv ndutv weic zuqc hnyouv oc, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mv gunv mbuo ziangh fai daic, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ndutv. Mv gunv fin-mienh fai mienv, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv zeix daaih ga'naaiv nyungc-nyungc. Haaix nyungc maaih lingc maaih qaqv, naaiv hungh jaa oc, maaih hungh jaa nyei jauv, maaih ziex nyungc hungh jaa maaih lingc maaih qaqv haih hoic mienh, bun mienh laaic duqv gorngv, o, zorqv hungh jaa waaic hoic mbuo daaih, Tin-Hungh mv korv-lienh yie mbuo fai? Mbuo buatc Tin-Hungh, buatc nzunc baav Tin-Hungh yiem hungh jaa hoic nyei deic-bung oc, buatc ninh mbuo corc gauh fatv sienx wuonv Tin-Hungh, gauh fatv jorm hnyouv Tin-Hungh. Hungh jaa bungx nqoi nyei deic-bung oc, buatc mienh gauh namx Tin-Hungh. Ninh mbuo mv hiuv duqv hnangv nor, mv baac hnangv nor. Naaiv mv zeiz gorngv yiem i gitv lungh ndiev hnangv, yiem zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev hiuv nyei. Mbuo doqc taux zinh ndaangc wuov gitv lungh ndiev ziex doic mienh hnangv nor, hnangv norm hungh jaa, hnangv norm deic-bung dongh nor hoic ninh baeqc fingx sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo nyei nziaamv, ninh mbuo zuqc daic, ninh mbuo nyei nziaamv hnangv jangx benx nyim zuangx jiu-baang. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv oc, daic nyei mienh nyei nziaamv hnangv jangx benx nyim zuangx jiu-baang mingh taux ndau baac jiu-baang hiaangx jienv mingh. Mbuo buatc nyei oc, da'yietv nyei jiu-baang yiem Jerusalem, ninh mbuo Tin-Hungh heuc ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx, mv baac ninh mbuo mv oix mingh. Mv baac zoux gorn ninh mbuo zuqc hoic, yiem Jerusalem zuqc hoic, ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev, mingh jienv mingh, sai-gorx mbuo biaux jienv mingh, liuz zunh jienv kuv fienx mingh, kuv fienx jangv jienv mingh. Mbuo buatc deic-bung zuqc hoic nyei deic-bung, buatc kuv fienx gauh haih hiaangx, gauh haih jangv jienv mingh, weic zuqc kuv fienx gengh gauh jienv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo duqv sinx yiem ninh mbuo maengc. Gengh zien sienx, ninh mbuo yaac gengh hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo sienx, ninh mbuo sienx, ninh mbuo gengh sienx dingc Tin-Hungh gengh hnamv ninh mbuo. Maiv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ndutv. Baulo gorngv, se gorngv yie la'kuqv haaix nyungc nor, maiv maaih nyungc zeix daaih ga'naaiv bun mbuo haih nqaeqv duqv ndutv. Ko^lin^to Sou mbuo buatc nyei, Tin-Hungh nyei en hnangv nor gaux bun mbuo. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang 9 yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox Baulo oc, meih duqv yie nyei en ziouc gaux aqv. Weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Nzunc baav mbuo longx nyei ziangh hoc, mbuo henv nyei ziangh hoc, mbuo nyungc-nyungc longx nyei ziangh hoc cuotv daaih naaic, mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic naaic hnangv jangx mbuo ganh haih tengx mbuo ganh, mbuo ganh maaih ziex nyungc mbuo haih tengx oc. Ziex nyungc mbuo ganh haih zoux mi'aqv, mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh, mv bangc kaux Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc, naanc zingh fai ni, kouv naanc fai ni, zuqc hoic nyei jauv fai ni, zuqc mienh zoux doqc fiauv fai ni, zuqc ziex nyungc mbuo buangh zuqc nyei sic, dongh naaic bun mbuo daaux nqaang daaih gorngv, O Ziouv aac, yie qiemx zuqc meih. Yie qiemx zuqc meih. Bun Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei en zoux gong corc gauh nqaengc yiem mbuo nyei maengc. O Ziouv aac, yie ganh mv haih tengx yie ganh aqv, mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv buatc cuotv daaih nor meih tengx hnangv. Naaiv haih zoux duqv nor meih ganh tengx hnangv. Yie oix bun mbuo hnamv taux nyungc oc, dongh mbuo hnoi-hnoi dongh mbuo buangh zuqc nyei, hnoi-hnoi dongh mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc fai mbuo buangh zuqc nyei sic fai mbuo nyei kuonx hnyouv nyei jauv, mbuo mv dungx hnamv gorngv naaiv se hoic nyei jauv. Mv dungx hnamv taux gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic naaic benx hoic nyei jauv oc. Mv baac oix bun mbuo jiu-baang mienh muoz buatc gorngv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, buangh zuqc nyei naanc zingh, buangh zuqc hoic nyei jauv, buangh zuqc nyei kouv naanc, buangh zuqc nyei nzauh, se mv zeiz gorngv benx hoic nyei jauv, mv baac buatc benx ziangh hoc bun cing. Ziangh hoc bun cing gorngv Tin-Hungh hinc ninh nyei en bun mbuo, hinc ninh nyei en, hinc ninh nyei hnamv, hinc ninh nyei korv-lienh bun taux mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv taux ninh liemh ninh Dorn zungv mv korv-fiqv bun daic weic mbuo, maaih haaix nyungc dongh mbuo buangh zuqc ninh mv korv-lienh? Yie hiuv duqv lorqc, mbuo hnamv taux mbuo maaih, mbuo baamh mienh naaiv, nyungc-nyungc mbuo haih bun mienh nyei. Meih qiemx zuqc naaiv, yie haih bun naaiv tengx meih, haih qiemx zuqc naaiv, bun naaiv tengx meih, haih qiemx zuqc naaiv, haih bun naaiv tengx meih. Mv baac mienh gorngv, Yie qiemx zuqc meih dorn hnangv nor. Heuc meih dorn daaih daic div oc. Mv nyei dorn oix zuqc daic aqv. Heuc meih dorn daaih daic div. Mbuo maaih haaix dauh hnamv gorx mbuo nyei muoz-doic, hnamv gorx mbuo nyei haaix nziaauc doic, hnamv gorx mbuo nyei laangz zong doic, haih hnangv nor siev duqv nyei fai? Mv baac Tin-Hungh ninh hnamv gorx mbuo, ninh bun ninh Dorn. Fu'jueiv faix nor gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo ndongc haaix camv, ninh hnamv mbuo ndongc naaiv camv, hnamv camv gorx ding yiem wuov ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Hipv^lu Sou gorngv cuotv liuz Yesu nyei nziaamv liouc cuotv, mbuo maiv maaih haaix dauh haih duqv mbuo nyei zuiz guangc. Ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo hnoi-hnoi buangh zuqc nyei sic mbuo zuqc mangc gaax. Naaiv mv zeiz gorngv bun qangx gorngv, O, naaiv gengh zuqc hoic nyei jauv, zuqc kouv nyei jauv, Tin-Hungh mv hnamv mbuo fai ni, Tin-Hungh leih go mbuo fai ni, Tin-Hungh mv cau fiem taux mbuo fai ni, mv zeiz. Mv baac mbuo zuqc buatc gorngv naaiv Tin-Hungh, bun qangx Tin-Hungh hinc ninh nyei en, bun qangx Tin-Hungh hinc ninh nyei hnamv, bun qangx Tin-Hungh hinc ninh nyei korv-lienh yiem yie nyei maengc, yaac bun taux ga'nyiec mienh buatc taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor nzie jienv meih. Hnangv nor dorh dongh mbuo hoqc nyei jauv daaih longc yiem mbuo nyei maengc ih hnoi. Mbuo hoqc taux gorngv maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh ninh tengx mbuo. Mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh ninh mv guangc mbuo. Mbuo hoqc taux gorngv Tin-Hungh nyei en gaux bun mbuo. Hnangv nor mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Mbuo jangx duqv Yesu hnangv nor mbuox ninh sai-gorx nyei fai? Yesu mbuox ninh sai-gorx ninh gorngv, Yiem naaiv baamh gen. Yesu mbuox ninh sai-gorx ninh gorngv, Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc. Mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen mi'aqv. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc. Yo^han Sou 16 zaang 33 yiemc, Yesu mbuox ninh sai-gorx gorngv oc, mv dungx gorngv laaic duqv gorngv sienx liuz Yesu naaic haaix nyungc njien-youh nzengc, mv zuqc buangh zuqc haaix nyungc, mv zeiz oc. Meih mbuo yiem naaiv baamh gen, meih mbuo zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc mbungh jienv hnyouv. Mbuo duqv hingh mi'aqv weic zuqc Yesu hingh jiex oc. Mv baac yiem naaiv baamh gen coc meih mbuo oix zuqc maaih kouv naanc, oix zuqc buangh zuqc ziex nyungc, buangh zuqc mienh ging borqc weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zuqc buangh zuqc naanc zingh nyei jauv, mbuo zuqc buangh zuqc jiemc nyei jauv, zuqc buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei jauv, zuqc mienh zoux doqc nyei jauv, ngorc hnaangx nyei jauv, laaix mbuo sienx Tin-Hungh maaih mienh hoic, maaih deix mbuo zungv zuqc daic. Mv deix kouv naanc nor, mv deix kouv naanc, mv deix zungv maaih ziex nyungc dongh mbuo buangh zuqc naaiv, maaih deix zungv zuqc daic nor, dongh mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc, mbuo zuqc hiuv duqv dingc. Mbuo zuqc hiuv duqv dingc Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh hnamv mbuo nyei, ninh mv guangc meih mbuo. Tin-Hungh ninh tengx meih mbuo, ninh maiv guangc meih mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, ninh nyei en gaux bun meih mbuo. Tin-Hungh tengx mbuo, ninh mv guangc mbuo, ninh nyei en gaux bun mbuo. Hnangv Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc ninh hnangv nor gorngv. 8 zaang 28 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, mbuo hiuv duqv, jangx jienv mbuo zuqc hiuv oc, mbuo zuqc hiuv dingc, zuqc sienx dingc. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv mienh. Dongh Tin-Hungh bun hnamv ninh oc, ninh gorngv, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, yiem maanc sic duqv longx. Janx nyei waac gorngv, mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac, mbuo yiem mbuo nyei m'zing mangc nor, mbuo buatc haaix jangx hoic nyei jauv. Mv baac mbuo mangc tong Yesu nyei waac, mangc Ging-Sou fai Tin-Hungh nyei m'zing oc, mbuo buatc gorngv naaic nyungc-nyungc se longx nyei sic. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc mbuo zuqc daav, oix zuqc gaatv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo haih zuangv Tin-Hungh, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh. So mbuo mangc nyei ziangh hoc, mbuo buangh ziangh hoc naaic mbuo hnamv zaaic. Mv baac nqa'haav hingv mbuo mangc nzuonx nor naaic gengh duqv longx nyei sic naaic longx nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Dongh yie buangh zuqc nyei sic naaic buatc aqc gorx, yie mv haih bieqc hnyouv gorngv naaiv hnangv maaih haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih. Mv baac buangh baac naaic yie hnamv taux gorngv, o, naaiv gengh laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh bun yie buangh zuqc naaiv, yie hoqc duqv bungx hnyouv ninh, yie hoqc duqv kaux ninh, yie hoqc duqv taaih ninh. Mbuo oix zuqc bungx hnyouv Ziouv caux ninh laengz nyei ngaengc waac. Weic zuqc Tin-Hungh yiem naaiv laengz jienv hnangv nor, ninh mv guangc mbuo, ninh tengx mbuo, ninh mv guangc mbuo, ninh nyei en gaux bun mbuo. Mbuo zuqc bungx hnyouv ninh nyei waac, mbuo yaac zuqc bungx hnyouv ninh. Mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo kouv naanc, mbuo kuonx hnyouv nyei jauv, mbuo buangh zuqc nyungc-nyungc, mbuo mv dungx mingh leih go Tin-Hungh. Mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo gauh fatv qiemx zuqc daaih lorz Tin-Hungh, daaih nitv fatv Tin-Hungh. Hnangv jangx mbuo baaux nzung nor, Ziouv aah, yie tov nitv fatv meih. Yie gorngv mbuox mbuo mi'aqv, mbuo haiz mbuo nyei maengc leih go Tin-Hungh. Maiv zeiz gorngv Tin-Hungh leih go mbuo weic zuqc meih mbuo leih go Tin-Hungh weic zuqc mbuo zoux nyei. Mv gunv zuiz fai ni, haaix nyungc fai ni, meih mbuo haiz leih go weic zuqc mbuo leih go Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv die nor, zueiz jienv wuov zanc-zanc zuov jienv ninh nyei dorn-faix nzuonx, buatc mbuo daaux nqaang nzuonx, ninh a'hneiv gorx mingh qam jienv meih mbuo. Meih mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh a'hneiv gorx guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Jangx jienv oc, mbuo haiz jangx mbuo leih go Tin-Hungh, haiz mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv. Mbuo jangx jienv naaic mv zeiz Tin-Hungh leih go mbuo, mbuo leih go Tin-Hungh. Meih mbuo jaa leih go Tin-Hungh, mbuo nyei maengc jaa buangh zuqc ziex nyungc hoic nyei sic, jaa maaih jauv nyauv, jaa maaih ziex nyungc, weic zuqc se gorngv mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo hnangv nor. Jaa leih go weic zuqc ninh hnamv wuov deix, ninh mborqv njaaux deix bun mbuo buangh zuqc. Zuov taux mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh. Zuov taux mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih lorz ninh, caux ninh jiu tong. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo, yie naaic gaax yie ganh fih hnangv nyei oc. Mbuo buangh zuqc sic nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc nyauv nyei ziangh hoc, mbuo buangh zuqc mv deix ziex nyungc ziangh hoc oc, bun mbuo gauh nitv fatv Tin-Hungh nyei fai? Mbuo buangh zuqc ziex nyungc yiem mbuo maengc naaic fai bun mbuo leih go Tin-Hungh? Yie oix mauv fai oix daux gaux fai oix tov nyei se oc, bun mbuo buangh zuqc nyei sic, bun mbuo mv dungx leih go Tin-Hungh, bun mbuo jaa nitv fatv Tin-Hungh, dongh mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh gauh camv jiex nyei ziangh hoc, cingx aengx leih go Tin-Hungh fai? Mv zeiz oc. Dongh mbuo buangh zuqc sic, dongh mbuo buangh zuqc naanc zingh kouv nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx zuqc Yesu camv jiex nyei ziangh hoc, mbuo zuqc mingh nitv fatv ninh. Mbuo zuqc mingh nitv fatv ninh, maiv zeiz leih go ninh. Mbuo zuqc mingh nitv fatv ninh. Jienv nyei bun mbuo hnamv mangc gaax oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo jangx jienv. I^saa^yaa Sou ninh gorngv oc, I^saa^yaa Sou 12 zaang da'2 yiemc ninh gorngv oc, heuc mbuo mv dungx gamh nziex. Heuc mbuo mv dungx gamh nziex yiem mbuo nyei maengc oc. Gunv bungx hnyouv Ziouv. Gunv bungx hnyouv Ziouv, jienv jiex mbuo zuqc hoqc taux sienx dingc Tin-Hungh nyei waac, sienx dingc ninh laengz nyei waac. Weic zuqc mbuo hiuv duqv naaic, mbuo muangx ninh nyei waac, mbuo ei jienv ninh nyei waac. Ninh gorngv mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc yiem naaiv baamh gen, maiv maaih yietc nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh hnamv mbuo. Mbuo baamh mienh oc, ziex nzunc mbuo zoux, mbuo buatc nyungc zeiv daaih mbuo mangc mbuo fu'jueiv oc. Corc mbuo fu'jueiv muangx waac nor mbuo hnamv gorngv mbuo, corc mv muangx waac nor mbuo haiz gengh mv a'hneiv yaac aav. Mbuo mv a'hneiv yaac aav mbuo nyei fu'jueiv mv baac oc, mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv gorngv mbuo mv hnamv mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo hnamv gorngv ninh mbuo oc, mbuo mv a'hneiv dongh ninh mbuo zoux nyei, mv baac yiem mbuo nyei hnyouv ninh daaih zoux mbuo nyei nziaamv-fei, ninh daaih zoux mbuo nyei fu'jueiv. Mv gunv ninh ndongc haaix mv muangx waac, ndongc haaix zoux waaic, mbuo daaih hnamv ninh weic zuqc ninh benx mbuo nyei fu'jueiv. Mbuo mv a'hneiv ninh zoux nyei sic. Mv baac se gorngv ninh daaux nqaang daaih nzuonx zoux kuv sic, zoux longx nyei sic, mbuo mv zeiz gorngv mv daan gorngv a'hneiv hnangv, mbuo yaac hnamv fih hnangv. Tin-Hungh mv baac fih hnangv nyei. Ninh hnamv gorx mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv ndutv dongh bun ninh mv hnamv mbuo. Mbuo zoux nyei zuiz ninh mv a'hneiv. Ninh oix mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih guangc dongh mbuo zoux nyei zuiz. Se gorngv mbuo gengh goiv hnyouv nzuonx daaih gan ninh oc, mv daan gorngv ninh hnamv mbuo hnangv, ninh yaac a'hneiv dongh mbuo zoux nyei. Mbuo jangx jienv mbuo ganh zaah mangc gaax, mbuo ganh hiuv duqv nyei oc. So mbuo tov hnangv a'jang nzung gorngv nor, tov bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo juangc jienv daux gaux. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbuo mbuoqc horngh haic meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, meih nyei zoix hlo nyei en, mbuoqc horngh nyei hnamv. Yie mbuo gengh hnamv maiv zaaic. Yie mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc, Ziouv, meih zungv bun meih Dorn siev maengc daic weic yie mbuo. Se gorngv yie mbuo sienx meih daaih benx meih nyei naamh nyouz, benx meih nyei hmuangv doic, meih gauh fatv caux hmioux, gauh fatv kuonx hnyouv taux nyungc-nyungc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei. Yietc nyungc tov Ziouv ih ndorm njaaux yie mbuo, bun yie mbuo zuqc sienx dingc, bun yie mbuo zuqc hiuv dongh yie mbuo buangh zuqc nyei nyungc-nyungc, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Ziouv maiv hnamv yie mbuo. Ziouv, meih gengh hnamv haic yie mbuo. Yie mbuo gengh hnamv zaaic. Yie mbuo laengz zingh naaiv nyungc hnamv, mbuoqc horngh nyei hnamv, peix fuc nyei hnamv. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en. Ziex nzunc yie mbuo leih go Ziouv, yie mbuo ganh laaic zuqc laaix duqv daaih Ziouv hnamv yie mbuo. Mv baac Ziouv mv leih go yie mbuo. Tov Ziouv bun yie mbuo haih zieqv duqv naaic, daaux nqaang nzuonx daaih, daaih nitv fatv Ziouv. Hnangv Ging-Sou gorngv, hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, yie mbuo daaih nitv fatv Ziouv, Ziouv ziouc leih, Ziouv yaac daaih nitv fatv yie mbuo. Mienv ziouc leih go yie mbuo. Zaangc Diex, ziex nzunc yie mbuo nyei maengc zuqc buangh zuqc ziex nyungc hoic sic, weic zuqc yie mbuo siou dongh yie mbuo zuangx nyei. Mv baac Zaangc Diex, Zaangc Diex gorngv se gorngv yie mbuo nyiemc dongh yie mbuo zoux nyei, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv, Ziouv oix fioux yie mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yiem naaiv maanc sic yie mbuo buangh zuqc nyei, yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv Ziouv gengh hnamv yie mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv, Zaangc Diex. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh naaic oc, Zaangc Diex. Mv gunv nzunc baav yie mbuo zoux nyei sic Ziouv maiv a'hneiv, mv baac mv gunv gorngv hnangv nor, mv baac Ziouv corc hnamv yie mbuo. Mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv duqv ndutv, Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie hiuv duqv naaic. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih duqv bungx nqoi, Zaangc Diex, nyungc-nyungc sic cuotv daaih yie mbuo maengc, yie mbuo hiuv duqv dingc gorngv gengh longx nyei sic hnangv. Yie gengh laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun taux yie mbuo nyei maengc. Ziouv, meih mv daan dorh yie mbuo taux Meiv Guoqv deic-bung, Ziouv yaac dorh yie mbuo daaih sienx kaux meih. Ziouv yaac bun qangx yie mbuo haih maaih qangx mingh mbuox mienh, haih juangc gong zoux, haih mbuox mienh taux kuv fienx, jienv jiex nyei zingh nyeic dongh yie mbuo haih mbuox taux dien dauh. Yie mbuo tov Ziouv bun yie mbuo maaih daamv, maaih qaqv, maaih banh zeic haih ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, yie hiuv duqv gorngv mv gunv hnangv nor maaih ziex dauh maaih ziex nyungc kuonx ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv baac yie sienx dingc gorngv se gorngv ninh mbuo sienx dingc Ziouv nyei waac, ninh mbuo gengh bungx hnyouv Ziouv, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc, ninh mbuo haih hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo nyei wuom-laangc ndongc haaix hlo, ndongc haaix buonc daaih, nziaaux daaih buonc daaih, ninh mbuo haih souv duqv wuonv yiem Ziouv nyei waac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.